ХӀокху хьадисехь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أمط الأذى عن الطريق فإنه لك صدقة». Новкъара нахана бохам беш йолу хӀума дӀаяккхалахь, баккъала и хӀума ахь дар хьуна цунах сагӀа хуьлуш ду хьуна, сагӀа а дина АллахӀа дӀаяздеш ду хьуна. Иштта хӀокху хьадис бухе воьдуш ву Ӏеламстага, Делан дин дӀакхачадеш нахана, нахана дин кхетам хьабоьжча, нахана динах кхетам луш, масала, ширк далахь, бидӀат далахь, и белхаш нахана билгалдеш, нахана АллахӀана тӀебоьдуш болу некъ цӀанбеш. И стаг, и Ӏеламстаг уггар хьалха кху хьадис бухе воьдуш ву, шеко йоцуш, хӀунда аьлча Далла тӀебоьдуш болу некъ цӀанбар, Далла тӀебоьдуш болу некъ билгалбар, иза гӀолехь ма ду, эхартца доьзна долу хӀума долу дела иза. Дуьненахь долуш долу хӀума, дуьненахь хуьлуш болу бохам мел чӀогӀа ма ду эхартахь хуьлуш болу бохамах ахь стаг кӀелхьарваккха. Дуьненахь хуьлуш болу бохам дуьненахь хилла дӀадер ду, амма эхартахь долуш долу хӀума иза коьрта ду, иза хьалхадаккха дезаш ду. Цундела Ӏеламнаха хьан эхартехь, хьан эхарта АллахӀана тӀебоьдуш болу некъ, цу новкъахь долуш долу хӀумаш цӀандеш, дӀадохуш болуш болу и Ӏеламнаха шеко йоцуш, хӀокху хьадис бухабоьлхуш бу уьш, цара беш болу болх чӀогӀа бу, лекха бу, сийлахь бу АллахӀан гергахь. Иштта кху хьадисо вайна кхин хӀун гойту, дика хӀуманна некъаш шорта хилар. Дика Ӏамал хьо я лууш валахь, дуккха а некъаш хьуна АллахӀа хьадиллина хилар, субхьанаху ва таӀала, новкъара хӀума ахь бохам беш болу дӀаяккхар сагӀа хьуна дӀаяздеш ю боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Шена цхьа къонах гира аьлла кхечу хьадисехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ялсамани чохь шен керташ, шен ниӀматехь, ялсамани чохь ирс оьцуш. Цо дина а ма дацара хьуна боху доккха хӀума, новкъахь цхьа дечиг, цхьа га дӀадаккхар доцург нахана зен деш долу, субхьаналлахӀ. Иштта кху хьадисо вайна кхин хӀун пайда ло? И сагӀа бохуш долу хӀума къаьстина хьан ахчанца доьзна дац хьуна, хьан даьхница доьзна дац хьуна, и сагӀа бохуш долу маьӀна дукха хӀума чулоцуш ду хьуна иза. Хьо велавелла хьайн бусалба вешина дуьхьал хьажар, дуьхьал кхетар, иза Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, садакъа аьлла-кх, калимату таййиба садакъа, хаза дош, дика дош ахь алар, иза сагӀа ду хьуна. Иштта хӀокху хьадисо хӀун гойту, кӀеззиг далахь а дика Ӏамал, кӀеззиг ялахь иза, и хьуна сийсаз ца хетар, лахара ца хетар, ян езаш хилар, цунах хьуна ял дӀаяздеш хилар. Иштта кхин хӀун гойту хӀокху хьадисо, нагахь санна бӀостанехьа долуш долу маьӀна ду хьуна, дуьхьал догӀуш долу маьӀна ду хьуна хӀокху хьадис чохь. Яъни хӀун бохург ду, диканиг хьо деш волахь, новкъара хӀума дӀайоккхуш волахь, сагӀа хуьлу элира кху хьадисехь, амма хьо бохам беш волахь, цу новкъахь нахана зен деш волахь, масала, дуьхьал догӀу маьӀна хӀун ду, хьуна къа хир ду хьуна. Ахь новкъара хӀума дӀаяьккхича хьуна сагӀа хуьлуш хилча, ял дӀаяздеш хилча, иштта ахь новкъахь хьовзам баьхьа нахана зен хьо деш волахь цу некъахь, хьуна цунах къа хуьлуш а ду хьуна. АллахӀ лардойла вай. Иштта хӀокху хьадисо вай тӀе нисдо-кх хаза хир долуш долу гӀиллакхаш бусалба нахехь хилар, бусалба наха и хаза гӀиллакхаш хьаэца дезаш хилар, цу тӀехь сутара уьш хилар. Валлаху аӀлам.